Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Cynhadledd i ddathlu canmlwyddiant penodi Parry-Williams yn Athro'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Y 30 o Hydref 2021. Emyr Lewis. E i bwer 2 plus B plus ec. Rhai atgofion teuluol a sylwadau personol am Parry-Williams. Wel, helo a chroeso i'r sgwrs fach yma am Parry-Williams. Fel y gwelwch chi fan hyn, E bwer 2 plus B plus ec ydy teitl y sgwrs. Fel E sgwyd plus B plus C gan ddibynnu sut gawson ni dysgu yn mathemateg pan oedd ni'n ysgol. Ac mae fel un ochr i hafaliad, a gewch chi wybod yn y man beth sydd ar ochr arall yr hafaliad hwnnw. Dwi'n mynd i gychwyn gyda Beibl Tir Ysgol Rhyd Ddu. Dyma chi beth sydd i gael ar dudalen gyntaf y Beibl hwnnw. Gyffredin, mae'n siŵr i nifer o feiblau teuluol ledled Cymru, sef cartachau y teulu, Parry-Williams, yn mynd nôl rhai cenedlaethau. Ac mae yna ddau beth, nifer o beth diddorol am hwn, ond fe welwch chi yn y lle cyntaf bod y gair genealogy ar y copa fan hyn. Saesneg yw iaith y cartach yma. Fe welwch chi hefyd, os edrychwch chi'n ofalus ar yr ochr chwith, mae Robert Williams Parry, MA, i'w weld yno. A mae yna nodyn bach mewn coch ar y top ar y dde sydd yn eitha diddorol. Edrychwn ni ar hwnnw yn y man. Ond y teulu dyn ni'n edrych arno ydy'r teulu ar hyd y gwaelod, sef teulu Tir Ysgol Rhyd Ddu, sef teulu Thomas Parry-Williams, wrth gwrs. A dyma'r darn hwnnw o'r cartachau wedi i wneud ychydig yn fwy. Ar y chwith mae Blodwen Parry-Williams, y ferch hynna. Wedyn mae yr efe, Thomas Herbert Parry-Williams, a fe welwch chi, dydw i ddim yn baleograffydd o fath yn y byd, ond dwi'n rhyw gredu bod rhai o'r llythrennau yna ar ôl i enw fo wedi ychwanegu ychydig yn hwyrach na'i gilydd, yn sicr y PhD. Wedyn welwch chi wncwl William Francis Parry-Williams, aeth i'r America, fe welwch chi mae dyma'r unig un mae sôn am ei briodi fo, ac wedyn fe welwch chi fod ganddo fab o'r enw Wyn Henry Parry-Williams, a aned yn 1924. Fe aeth i ddeflannodd yn Clwili bob pwrpas i America. Dyn ni'n gwybod i fod wedi bod yn lluoedd arfog yr Amerig. Yr hanes y chwedl deuluol ydy bod Wyn wedi newid i enw'n Wayne ac wedi mynd yn ddyn camera yn MGM yn Hollywood, ond dydyn ni ddim yn gwybod. Fe dreodd y modryb Caris gael hyd iddo fo pan aeth hi i astudio ac i weithio yn America am gwbl o flynyddoedd pan oedd hi'n ifanc, ond methodd i hanes hi. Wedyn mae Oscar, Uncle Oscar, oedd cyfaill annwyl Parry-Williams, Uncle Tom, fel oedden ni'n nabod o. Oedd Oscar yn byw yn Aberystwyth, hefyd yn gweithio yn y Brifysgol, a oedden nhw'n gyfeillion mawr, ac roedd plant Oscar, Nanw a Wyn hefyd yn bobl oedd yn hoff iawn gan Uncle Tom anwython ohono yntau. Wedyn mae gennych chi Wyn Parry-Williams, aeth yn rheolwr banc yng Nghrys Oswallt. A wedyn mae gennych chi un fach ar ôl, y Cyw Melyn Olaf, Eirwen, Jenny ydy'r enw rhwng cronfachau, Eirwen Parry-Williams. Ac Eirwen Parry-Williams oedd mam fy nain. Beth diddorol am Eirwen, fe fynwyd pan ganed hi. Gan Blodwen oedd yn 16 mlynedd yn hŷn na hi, 15 mlynedd yn hŷn na hi. Fe fynwyd bod pawb yn y teulu yn ei galw hi yn chi, a dyna ddigwyddodd. Oedd pawb yn ei galw hi'n chi, gan gynnwys i chwaer fawr a'i brodyr mawr, ac oedd hi'n cael galw pawb yn ti. Dyna ni. Yn anffodus chwrdes i erioed mae honni, oherwydd yn drist iawn fe oedd hi farw'n gymharol ifanc cyn i mi gael fy ngeni. Dyma sydd i gael yn y gornel ar y dde ar y top, yn eitha diddorol.
yn sôn am un o'r achau, ei bod hi'n hanu oddi wrth Helen Wyn Nantlle, merch Sir Watkin Williams Wyn. Ond mi nath yr Helen Wyn yma yn yr achau formed a clandestine marriage with her father's coachman. A rhedeg i ffwrdd, wel, dwi'n ni'n rhedeg i ffwrdd, ond mae'n mynd yn bell o gwbl, ond ddarin nhw jyst byw yn ddigon deistedol. Yn hytrach na byw fel buddigions. Felly dyna ni. A wedyn, os trown ni'r dudalen wedyn, da ni'n cael rhywbeth arall. A tro yma mewn Cymraeg, nid mewn Saesneg. Chronicle y teulu sydd yn cofnodi geni a phriodi, fy hen daid a fy hen nain, a wedyn geni pob un o'r teulu. Fe welwch chi fan hyn, dyma nhw, yr 5 hynna, a anwyd, fe welwch yr ail i lawr, ganwyd Tom Herbert Parry-Williams yn Mhrifysgol Hydref. Mae'n ddiddorol gen i. Yn y Saesneg, roedd yn cael ei alw'n Thomas, ond yn y Gymraeg, roedd yn cael ei alw'n Tom. Dwi'n gwybod os oedd yna arwyddocad yn hynny, ond dim un o'r lleill fel tasyn nhw wedi cael enw bachigol, dyn ni'n gwybod mae Willie oedd William yn cael ei alw. A dros y dudalen wedyn, dyma ni parhad. Ganwyd Jenny Eirwen Parry-Williams Mhrifysgol Rhyddi am hanner awr wedi 11 y nos ar Chwefrod yr 8 ar 1899. Dyna'r unig amser geni sy'n cael ei gofnodi yma. Drian a fy hen nain, gen i 6 o blant yn heblaw, mae cyntaf i gyd yn Mhrifysgol, a'r olaf, Cyw Melyn Olaf, am hanner awr wedi 11 y nos. Felly, dwi'n mynd i sôn wrthoch chi rwan am deulu Reading. Teulu Reading oedd teulu fy nain, Eirwen Parry-Williams, dyn ni wedi sôn amdani, a'i gŵr hi, sef Edgar Thomas. Tadcu oedd Edgar Thomas, ond dod o Lanfynydd yn Sir Gaerfyrddin, ac oedd holl addfwynder Dyffryn Tywi yn perthyn i'w gymeriad o. Roedd Edgar wedi mynd i Prifysgol Aberystwyth i astudio economeg, ac roedd Eirwen yno yn astudio llais y ddiaeth, os mae dyna'r gair cywir am astudiaethau lleithdy te, yn y coleg lleithdy oedd yn Aber ar y pryd. Ac wedi dod yn gariadon, ac fe gafodd Edgar, mi oedd Edgar yn arbenigo yn economeg ffermydd bychain. Ac mi gath swydd ym Mhrifysgol Reading, yn un o'r cyntaf, os nad y cyntaf, i benodi i swydd mewn economeg amaethyddol ym Mhrifysgol Reading, a mi ddoth i fod yn athro yn fanno ac yn bennaeth adran ym Mhrifysgol Reading. Ond wrth gwrs, Cymraeg oedd iaith yr aelwyd, ac mi ffurfiodd Tadcu a fy nain, un o bobl ffurfiodd Cymdeithas Gymraeg Reading a'r Cylch, ac oedd nifer o bobl yn fudo o Gymru yn y cyfnod yna i weithio ar y rheilffordd yn yr ardal yna ddiddorol iawn. A mi ges i'r bleser rhyw 15 mlynedd yn ôl, siŵr o fod o fynd i anerch y gymdeithas yna, ac roedd nifer ohonyn nhw'n dal i fod yno yn bobl wedi mynd i weithio ar y railway yn Reading. Ac oedd 2 ferch gan Eirwen ac Edgar. Y 2 yma oedd Bethan Parry Thomas, fy mam, a Carys Rhianwen Parry Thomas, fy modryb Carys. Fi modryb Carys ddim erioed yn gweithio nac yn byw yng Nghymru, yn Lloegr y maged hi, ac yn Lloegr y buodd hi fyw, ac eithrodd 2 flynedd yn yr Amerig, y cyfeiris ati nhw uchod. Ond Cymraeg wrth gwrs oedd iaith yr aelwyd. Ac fe welwch chi bod yr enw Parry yn ymddangos yn falch yn enw'r 2 ohonyn nhw. Wel, dwi'n mynd i sôn rhywfaint am Uncle Tom a theulu Reading. Ond yn gyntaf, mae'n rhaid i mi gyfaddau, mae'n debyg, neu o leia addef, rhywbeth ynglyn â'r hyn dwi'n mynd i ddweud, sef bod y fath beth yn bodoli am etholeg Uncle Tom. Roedd o'n gymaint o gymeriad yn berson mor hoffus ac mor hoff gan y teulu. Roedd y chwedleuon amdano fo yn amlhau. A dweud y gwir wrthoch chi,
Rhai o'r pethau dwi am sôn wrthych chi amdanyn nhw, dydw i ddim yn gwybod ai pethau y soniodd mam wrtho fi amdanyn nhw ydyn nhw, pethau soniodd anticarus wrtho i amdanyn nhw, falle pethau soniodd yn hydcu amdanyn nhw, neu pethau dwi wedi ei dychmygu ydyn nhw, neu pethau ddigwyddodd i mi ambell i beth. Beth bynnag, gyda'r rhybydd yna am y ffynonellau, dwi'n mynd i roi rhywfaint o ddarlun i chi o ymwneud Uncle Tom a Seili Redding, ac wedyn efallai anheili i fy hun. Y cyfnod dwi'n mynd i sôn amdano fo, y cyfnod oedd yn hadcu yn ei alw, cyfnod y BA, cyfnod before Amy, cyn i Uncle Tom briodi, gyda o gwrdd â Amy, a mae'r hanes y gyrwriaeth yna yn un reit romantus a diddorol, stori arall ydi honno. Mi oedd yn byw mewn rhan helaeth o'r cyfnod yma, mewn teuluol yn Aberystwyth, lle oedd dwy y landlady, a doedd ddim yn cael llawer o gysur na dwi ddim yn credu. Darllen rhwng y llinellau yn sicr, dyna oedd barn fy mam. Ac mi oedd yn arfer mynd felly i Reading i gael gwyliau. Wrth gwrs, dwi wedi sôn eisoes i fod o hefyd yn cael llawer o gysur a llawer o groeso ar aelwyd i frawd Oscar yn Aberystwyth. Ond pan oedd hi'n wyliau ffurfiol arno, oedd o'n mynd i Reading i weld fy nain ac Edgar a'r merched wrth gwrs. A dwi'n credu bod hyn yn rhyw fath o ddihangfa mewn sawl ffordd. Oedd yn ddihangfa oddi wrth bywyd colegol Aberystwyth. Wrth gwrs, dydy'r stori yna ddim yn fel i gyd. Mi oedd yn ddihangfa, dwi'n meddwl o bosib, rhag yr amgylchiadau yn y teuluol yma. Falle bod yn rhyw fath o ddihangfa rhag Gymru hefyd. Ni allaf ddianc rhag on, wel falle bod yna rhyw fath o ddihangfa i gael o fynd i Reading. Yn sicr oedd y berthynas rhyngtho fo ac Eirwen yn un agos. Mae fel yr oedd dwi'n meddwl gyda'r teulu oll. Ond yn ôl fy mam, roedd Eirwen yn bwysig iddo fo, gan mai iddi hi y byddai fo'n dangos, wel yn sicr mi fyddai fo'n dangos iddi hi, gerddi a gwaith arall yr oedd o wedi hisgrifennu. Os oedd hi'n cymeradwyo, mi fyddai fo'n cyhoeddi. Os na fyddai hi'n cymeradwyo, fyddai fo ddim. Mi oedd o hefyd, meddai mam, yn cael ei sbwylio ganddi pan oedd o ar yr aelwyd. Ac wrth gwrs, mi oedd o'n arwr ond oedd. Mi oedd o'n frawd mawr oedd wedi cyflawni cymaint yn barod. Hefyd dwi'n meddwl, oedd ganddo fo berthynas dda iawn gydag Edgar, gyda fy nhadcu. Mi sonies i am addfwynder Edgar, natur Dyffryn Tywi yno. Mi oedd o hefyd wrth gwrs yn gweithio y maes Prifysgol, ond ar wahân i'r Brifysgol Cymru, mewn brifysgol wahanol, mi oedden nhw'n medru trafod, dwi'n credu, pethau oedd yn gyffredin ganddyn nhw ac yn medru ymddiried yn ei gilydd rhywsut. Yn sicr, mae yna rai dogfennau wedi dod ar eu traws nhw. Oedd y meddiant fy nhadcu, ac ddiddorol gen i feddwl pam tybed mae gan fy nhadcu oedd y dogfennau hyn. A hefyd mi oedd o'n cael cwmni Bethan ac Harris a rheini'n blant bychain. Mi oedd diniweidrwydd plant a hwyl plant yn beth mawr iawn iddo fo. Mi oedd o yn medru dianc, dwi'n credu, i fywyd ac i fyd plant. Mi oedd ganddo fo ac yn ti Amy, mi ddaru dau efaciwi fynd i aros efo nhw yn ystod y rhyfel. Ac mae yna stori reit drist, ac oedden nhw wedi gyrru mlaen yn dda efo rhain, ydych chi'n gwybod, ac pob dim yn iawn. Drist ond oedden nhw'n mynd i Lundain, dwi'n credu, i holi hint y plant yma. Oedden nhw'n dipyn yn hyn erbyn hynny, oedden nhw yn eu harddegau ar ôl y rhyfel. A'r plant jyst dim eisiau cwrdd â nhw, dim eisiau gweld nhw. Yn drist iawn. Beth bynnag.
Mi oedd Eirwen, Edgar, Bethan a Carys, teulu Reading, yn chwarae rhan bwysig yn y mywyd Tish Parry-Williams ar y cyfnod yma. A fe welwch chi mod i wedi rhoi llythrennau bras B ac ec, a mae'n siŵr eich bod chi bellach wedi canfod lle dwi'n mynd. Dyma chi gopi o synfyfyrion mewn un o'i gyfrol efo a gyhoeddwyd yn 1937. Cynnwys fel arfer, fyddwch chi, ysgrifau a cherddi o wahanol fath wedi rwymo mewn lledr, ac mae yna nifer o rain gynnon ni a chyfrolau eraill sydd ddim mor gain i rhwymiad, oedd Tish Parry-Williams wedi ei rhoi i deulu Reading. Ac oedd y mam yn arfer dweud, wyddys ti Emyr, wyddys ti, mi oedd Uncle Tom, oedd gyda fo'r e-squares bach ma. Wedi hynny. Wyddys ti, Edgar ac Eirwen, oedd o'n rhoi llyfrau iddyn nhw ac oedd o'n sgrifennu e-squared bach tu fewn i'r llyfr. Iawn, diddorol iawn, ac oedden ni felly, wel, dyna ni, felly oedden ni'n mynd i edrych ar y llyfr yma wedyn, ac agor y llyfr gan disgwyl gweld wel, yn sicr, mae oedd i sgrifennu E.B ac ec, ond doedd dim o'r e-squared yma gael. Dyma Tom Rhagfyr 1937, mi fydde fy mam wedi bod yna o Aunty Carys tua 6 neu 7, siŵr o fod. Byd yno, i edrych ar rhai eraill, beth am honde, olion, gyfrol ddiddorol, byddai'n sôn dipyn am olion, nes mlaen. Yn y gyfrol yma, beth sydd fan hyn? Wel, mae gennym ni'n unwaith eto. I, E ac E a B ac ec. I Edgar ac Eirwen ac Edgar a Bethan a Carys. Felly mae'n rhywun ddechrau meddwl, wel, oedd y e-squares yma rhywbeth oedd mam wedi dychmygu ar ôl dyddiau fy rhieni ac wedyn Modryb Carys. Fe ddath llawer o'r llyfrau oedd Tom wedi rhoi i deulu Reading i fy meddiant i. Methu'n lan am nhw gyd. Lle mae'r e-squares yma? Mam yn sôn amdano nhw. A dyma ran o fytholeg Uncle Tom. Ond yn diwedd, ar yr un olau drychas i yn y dweud y gwir, mi ffindias i e-squared, ond di o ddim yn llun dau, ond fe welwch chi ar y top, mae gennym fo e-squared B plus ec. Tom, mis Mai 1932, na mae'n bosib fod yna enghreifftiau eraill i gael rhywle, ond dyma'r unig un fi wedi gallu dod o hyd iddo fo, ond yn amlwg bod hwn wedi chwarae lle mawr yn meddwl fy mam, bydde wedi bod yn 2 a hanner pan roddwyd y llyfr yma iddi hi fel B yn y canol fan hyn. Pwy a wyr, falle bod fy nhad-cu neu fy nain wedi mynd ati egluro iddi hi beth oedd yr E gyda'r 2 yma uwch i ben o bryd hynny, bod hynny wedi glynu yn ei meddwl hi. Pwy a wyr. Ond yn ddiddorol iawn, beth ydy'r llyfr yma, ydy nid unrhyw un o'i gyhoeddiadau gyfrolau mawr ysgolheigaidd na llenyddol o, ond cyfrol ychydig yn wahanol, sef hon, sonnets. Cyfrol y gyhoeddodd ar ei liw tu hun, sonedau Saesneg. Mae'n dda gen i ddweud na lynodd at farddoni yn Saesneg, oherwydd mae'r hyn sy'n gweithio'n dda yn Gymraeg yn ei sonedau fo, dydy ddim go iawn yn gweithio yn Saesneg. Mae hanes Uncle Tom a barddoniaeth Saesneg ar hyn oedd yn gyfansoddi, felly yr unig barddoniaeth Saesneg arall y gwyddon ni iddo gyfansoddi oedd pan oedd o'n Rhydychen, mi geisiodd o am wobr barddoniaeth Rhydychen yn y flwyddyn honno, a gwn o flynyddoedd hynny, a mi sgwennodd ddarn go hir mewn pentamedrau eambig, ych chi, dydym, nid bod nhw felly, a ryw arddull led Shakespeareaidd, Filtonaidd yn waredol iawn ar y darn hwnnw. Mae'r darn hwnnw meddiant Sian fy chwaer, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd. Ac unwaith eto, byddwch chi, doedd o ddim yn sgrifennu yn naturiol ac yn rhugl yn Saesneg, y ffordd oedd o'n gwneud, yn sicr wrth farddoni beth bynnag, y ffordd oedd o'n gwneud yn y Gymraeg. A mi sonias gyna yn ddiniweidrwydd plant. Dwi'n credu bod hyn yn beth hanfodol yn ei fywyd o.
Mi oedd o'n berson, dyma chi y person difrifol yma, yr ysgol haig mawr, y prifardd dwbl, yr un person oedd yn gwisgo siwt, bod yna allech chi ddweud i fod o'n un o Victorianiaid olaf o ran i ymarweddiad felly. Y person yn y pen draw ddath yn berson cyhoeddus mae person swyl eithriadol oedd o yn y cyfnod cychwynnol yma dwi'n credu. Ond i'r plant, i Bethan, Carys a hefyd i blant Oscar, chwareus oedd o. Hwn oedd yr Uncle Tom llawn hwyl. Roedd o'n gwamalu, mae yna stori amdano fo yn, ddwch chi, mam yn dweud bod hi ag Uncle Tom a Carys wedi mynd i weld ffilm yn Reading a bod nhw'n aros i fynd i mewn i weld y ffilm a i fod yn ychwanegu y gair, yn siarad Cymraeg, ychwanegu ski ar ôl popeth mwyn i bobl gael meddwl yn bod ni yn Sbaes, Rwsiaidd. Mi oedd o'n gwneud hyn yn eitha aml, mae'n debyg. Ac felly oedd o'n siarad ski Cymraeg ski, felly gan meddwl y byddai pobl yn tybio mewn Sbaes oedden nhw. Wrth gwrs, mae'n y stori enwog oedd un o'i fysedd o rhywbeth o'i le ar un o'i fysedd o bus glec, oedd o'n galw'r bus yma, ac oedd o'n sôn am y bus glec ski o rhywbeth o felly. Just gwamalu. Oedd o'n hoffi chwarae ar eiriau, oedd o'n hoffi gwneud jokes geiriol gwan, gorau pywana. Un o'r straeon oedd genna fo, oedd o'n am ryw reswm neu gilydd, mi oedd o wedi gosod rhyw apparatus oedd o wedi i greu yn yr ardd gefn efo gogor a darn o bren a llinyn. A llinyn yn dal y ogor neu'r rhudill ar ongl, ac oedd wedi gosod hadau o dan, darnau o fara o dan y rhudill. A'r syniad oedd y bydda adar yn dod ac yn mynd am y bar yma, bydda fo wedyn yn tynnu'r llinyn, bydda'r ffon yn dod i ffwrdd a'r rhudill yn cwmpo ar ben yr adar mwyn dal adar. Dwi ddim yn siŵr iawn pam oedd o wedi gwneud hyn, oedd math o beth oedd yn cymryd i'w ben, a dwi'n gwybod beth oedd yn bwriadu wneud efo'r aderyn wedyn. Ond mae'n bosib iawn, mae'r unig reswm oedd o'n wneud o, oedd mwyn yr hyn dwi ar fin i ddweud. Mi oedd yna wleidydd Ffrengig blaenllaw ar y pryd o'r enw Monsieur Daladier. Ac yr hyn ddwedodd o pan gyrraeddodd y teulu i Aberystwyth i weld o oedd, sbïwch yna fi, Monsieur Daladier, daladar. Mi oedd o'n hoff iawn hefyd o catchphrases, oedd yna nifer oedd o'n clywed pobl yn deud pethau, a mi oedd ymadroddion ma'n dod nôl o hyd ac o hyd. Un sydd wedi aros yn y teulu, oedd rhyw sôn am rhyw ddau berson, rhywun yn cael ffeit mwy na thebyg tu allan i'r dafarn falle yn Rhyddi. Ac person wedyn yn gwrando ar rywun arall yn deud yr hanes. A mi nath Will godi ddwrn, a mi nath Ifan fynd amdano'n sydyn iawn, a'i fwrw fo'n ei sena cyn bod yn gallu gwneud dim. A bod Ifan yn gwrando ar hyn ac yn dweud, ac yn porthio, ia, yn ei sena gath hi, ynde? Yn ei sena gath hi. A mae yn ei sena gath hi yn ymadrodd teuluol o hyd ynglyn â rhywun sydd yn deud stori sydd yn edrych yn dda arno fo'i hun, neu sy'n derbyn canmoliaeth. Ac yn mwynhau derbyn canmoliaeth ohono fo'i hun. Yn yr un fath o ysbryd, mi roedd o'n hoff iawn, mi oedd Uncle Tom yn hoff iawn o kitsch Americanaidd. Oedd o'n pigo ar ryw ymadroddion mewn ffilmiau yn aml iawn, fel un oedd mam yn dweud, dyna beth oedd o'n dweud, un tro atho, jyst i ddweud, dwi'n clywed rhywun ar ffilm yn dweud, say Sadie, mi oedd o'n dweud, say Sadie, hyd syrffed wedyn drwy'r amser. Falle mae adlewyrchiad o hyn ydy yr hyn oedd Aunty Amy yn ei alw fo i'w wraig. Oedd hi weithiau'n ei alw fo'n Little Herbie. A dwi'n credu bod hynna oedd wrth i fodd hefyd, wrth gwrs gyda hyn. Oedd hyn yn ei blesio fo'n fawr iawn. Beth bynnag, diniweidrwydd plant. A dyma fi fan hyn, yn sefyll mewn t-shirt o ryw fath, Chris T. Fy chwaer i Catrin yn eistedd fanna, a ddacw fo Uncle Tom,
yn gwneud rhywbeth. Dwi'n credu mae copio'r Times sydd gen fo o'i flaen o fan, dyna fo yn wern yn ystudi, dwi'n meddwl. Ac mae gen fo, wrth gwrs, sigaret nodweddiadol yn ei geg. Dwi'n credu mai beth oedd o'n neud oedd dangos rhyw fath o ryw bos ar ddarn o bapur. Gen fo bensel yn ei law. Mae'n drwg gen i am y llun, dio ddim yn llun, ansodd y llun ddim yn dda, ond fe welwch chi yn glir pwy sydd yno. Ac mi oedd y busnes smocio yma, mi oedd o'n mwynhau mwgyn. Ac dyma gyflwyno i chi nawr, ffrind smocio Uncle Tom. Wel, a deud y gwir, nid un Uncle Tom ydy hwn, darlun dwi wedi canfod oddi ar y we ydy hwn, ond dwi'n gwybod lle mae'r gwreiddiol wedi mynd. Ond beth ydy hwn, ydy rhywbeth ydych chi'n gosod ar wel, mi oedd o'n beth bynnag yn ei osod ar y silff ben tân. A fe welwch ar ochr dde ceg y gwron yma, mae yna dwll. Ac yn y twll yna, mi roeddech chi'n rhoi rhyw sigarets bach, oeddech chi'n medru tanio. A rhywsut neu gilydd, mi oedd hwn hefyd yn bwffian. Felly, felly os oedd o eisiau mwgyn, oedd o'n mynd i'r stydi, oedd ffrind Uncle Tom, fel y cyfrwynwyd o'i ni blant, yn cael mwgyn, a mi oedd Uncle Tom yn cael mwgyn efo fo. Dyma chi unwaith eto y gwamalrwydd hwnnw, yr hoffter falle o deganau oedd hyn yn ei ddangos. Ni'n falch iawn, mi sy'n chwilio am dipyn o amser am hwn gan googlo smoking mannequins a pob math dros pob math o rhywbeth ar rhyfedd, ond yn y diwedd mi ffindies i hwn yn un o gyfres o 5, oedd yn cynnwys hefyd theirad pabyddol. Oedd yn ydych chi'n medru rhoi ar y silff ben tân i smocio. Felly dyna ni. Ac pan weles i'r darlun yna, dangosys i chi gynt, mi nes i ati sgwennu englyn am ysbryd Uncle Tom, oedd hyn ar ôl iddo fe yn gadael ni wrth gwrs. Oedd yn canolbwyntio ar y llun yna. Drwy sbectol fach ddiolwg, a thrwy darth rhy dewr sigarenfwg, mae o'n gwylio, o'r golwg, yn rhoi gwen drwy hanner gwg. Ceisio cipio y ddau hanner, efallai, y wen a'r gwg gan Uncle Tom. Un peth dwi'n falch ohono am yr englyn yma ydy falle mae'r beirniadaeth lenyddol o'r egesi. Oedd gan Dafydd Rowlands rhyw dryfod oedd wrthai. Fachgen o'n i'n hoffi dy englyn di i dy Uncle Tom. Sigarenfwg, medda fo. Na ti air. Sigarenfwg. A dyna ni. Da iawn. Ond hefyd, dyma chi ddyfyniad o y wawr, y gaeaf 1914, cylchgrawn y wawr. Onid swyn a syniad plentyn, medda fo, ydy'r pethau melysaf trwy gydol oes. Ac onid holion plentyn ydyw holion mwyaf athroniaeth hefyd. Felly dyma ni yn sydyn mae'r switch yn digwydd. Oddi wrth y cysyniad yma o ddiniweidrwydd a wyddoch chi pethau syml i pethau dwys. Mae'r cwestiynau mae plant yn ei holi ymysg y cwestiynau mwyaf y mae athroniaeth yn ei holi. Pam da ni yma? Pam yn aml ar ei ben ei hun. Beth bynnag. Felly, dyma i mi y llunyn tenau sydd gen i dros gyfiawnhau symud o rhan yna, rhan gyntaf, yr atgofion, i'r rhan nesaf, rhyw fath o fyfyrdod ar un agwedd bach o waith Uncle Tom. Y llunyn tenau yma ydy'r cysyniad bod y chwareus a'r dwys yn gallu bod gyda'i gilydd. I fod o yn chwarae ac yn chwarae plant, ond mewn chwarae plant hefyd, i fod yn gweld y pethau mwyaf dwys, a i fod yn parhau i chwarae. Bod chwareustra yn rhan o'i waith o, nid dim ond llenor difrifol pwysfawr ydy o. A mae hyn i weld, wrth gwrs, yn ei hoffter o sgrifennu
am bobl gyffredin, am bobl yn aml yn ddi-ddisg, ond yn sicr nid bobl oedd yn ddi-ddeall ac yn ddi-wybod. Mae ym 1935 mi ath o ar daith i'r Amerig o Southampton. Ac ar y daith honno mi gadwodd ddyddiadur, dyma'r ail ddyddiadur taith. Ac fel yn achos dyddiadur taith cyntaf, mi gyhoeddodd casgliad bychan o gerddi yr oedd o wedi eu hysgrifennu tra'i fod yn teithio ar y llong neu ar y tren. Ac mi gyhoeddodd o rhain yn y gyfrol synfyfyrion. Dyn ni wedi gweld synfyfyrion yn barod. A dwi am edrych nawr ar ddwy gerdd. Un ac yn hwyswyd, ac un arall nas cynhwyswyd. Dwi ddim yn mynd i sôn rhyw lawer am y cyntaf, ond dwi'n mynd i sôn dipyn am yr ail yn synfyfyrion. Dyma chi'r dyddiadur taith. Welwch chi ar y dde, mae hyn yn nodweddiadol, mae o'n deud i hanes. A wedyn ar y chwith, mae o wedi mynd ati i gofnodi cerddi mae o wedi i cyfansoddi fan hyn. A fe welwch chi, yn gyntaf, mae'r gerdd y Pacific. Mae Pacific yn ymddangos fel un o'r cerddi taith yng nghyfrol synfyfyrion. A dyma nhw gyda'i gilydd, ond o dan hynny, mae'n dweud am y Pacific, gosodwyd wrth ei gilydd ar y tren rhwng Chicago a New York, nos Sul 8 Medi 1935. Ond o danodd, mae yna rigwm bach arall. Dim ond 2 linell. Rwy'n dal i gredu, unigrwydd ydy'r teitl, rwy'n dal i gredu yn y rhifol un, wrth gael cymaint o hwyl yn o fi fy hun. Na, mae'n bosib mae gymaint sy'n yna, mae'n anodd dweud, ond dwi'n credu mae cymaint sydd i fod yna. A mae o'n deud, hefyd can i gloi'r cyfan fel hyn, mewn 2 linell, yr un adeg. Felly mi oedd i sgwennu hyn, yr un adeg ar Pacific. A mae'r syniad bod can i gloi'r cyfan fel pe bai y cwpred yma neu'r rhigwm yma wedi cael ei fwriadu i fod yn rhan o'r gyfres yma o gerddi taith. Ond chynwyswyd ddim mohono yn y gyfrol. Ond i mi mae'n ddiddorol iawn. Mae'n fan cychwyn diddorol ar gyfer myfyrdod am waith yn Tom. Rwy'n dal i gredu yn y rhifol un wrth gael cymaint o hwyl yn o fi fy hun. Unigrwydd yw'r testun. Mae'n od i ddechrau, unigrwydd, a bod yn sôn am gael hwyl. Dyna chi agwedd, dyna chi enghraifft o'r gwrthdaro oedd yn aml oedd i mewn iddo fo. Ond credu'n y rhifol un. Dos wedi dweud credu'n y dwyfol un, byddwn ni wedi efallai dweud, o, diddorol, oherwydd cymlestod i berthynas gyda Duw. Ond mae rhifol hyd yn oed yn fwy diddorol, a dydw i ddim yn credu mae cyd-ddigwyddiad ydy bod rhifol un a dwyfol un yn swnio'n debyg i'w gilydd. Mae o'n credu yn y rhifol un. Ond beth ydy'r rhifol un yma? Meddylwn ni am hwn yn Saesneg am funud bach. Gadewch i ni fod yn chwareus. Number 1. I believe in number 1. Oedd o'n America. I believe in number 1. Gwlad. Ydych chi? Fi fy hun yn gyntaf. Ynde? Ond hefyd, rhifol 1. Byd mathemateg. Byd gwyddoniaeth wrth gwrs. Mae'n ôl at hynny mewn munud. Ond wrth gael cymaint o hwyl yno fi fy hun. Yn ei feddyliau ac yn ei synfyfyrion. Felly, i fod yn unig, mae o'n cael hwyl yn y fo'i hun. Mae hynny i mi yn ddiddorol iawn. Mae'n diddorol hefyd y gair ynof fan hyn. Mae gennym fo wrth gwrs y gerdd enwog Santa Fe a hefyd a gynhyrchwyd yn America. Mae o'n dweud, rwy'n mynd yn rhywle.
Nifer o bobl wedi tynnu sylwedd pa mor arwyddocaol ydy'r yn yna yn hytrach na dwi'n mynd i rywle. Beth bynnag. Dwi wedi dyfynnu fan hyn o lyfr a gyhoeddwyd yn 1932, rhyw 2 mlynedd cyn iddo fynd i America. A be di hwn ydy hanes athroniaeth gan Richard Aron, a mae'n sôn yn un am yr athronydd Descartes. A mae o'n dweud ni rydd y gwyddorau naturiol, ffiseg, seryddiaeth, meddyginiaeth ac yn y blaen, sicrwydd llawn i mi. Amheus yw'r holl wybodaeth a gasglwyd o bryd i bryd am y byd allanol. Beth felly sydd ar ôl yn sicr ac uwchlaw pob amheuaeth? Y mae eto wyddorau, rhif a mesur. Gwir ei bod yn haniaethol, eto ymddangosant yn sicr iawn. I bob ymddangosiad allanol, nid oes dim yn fwy sicr na bod 2 a 2 yn gwneud 4. Nawr, nid sôn amdano fo'i hun mae Aron fan hyn, ond sôn am deithi meddwl yr athronydd Descartes. Ac a dweud y gwir, mae'n mynd ymlaen i ddweud, ond fedrwn ni ddim hyd yn oed bod yn sicr am y gwirioneddau yma. Ond os edrychwn ni ar hwn fan hyn, fe welwn ni fan hyn y syniad yma bod ffigurau yn wirionedd go iawn, bod rhif a mesur yn wirionedd y medrwn ni gael gafel arno. Hyd yn oed ni'n amebodolaeth bob dim arall. Dwi'n rhyw ame o bosib bod elfen o hynny ar waith y meddwl Parry-Williams wrth sgrifennu'r syniad yma. Dwi'n dal i gredu yn y rhifol 1. Anodd credu mewn Duw, ond mae'n hawdd credu mewn mathemateg. A rheswm arall mod i'n meddwl hyn yw dyfyniad canlynol, sy'n dod o ysgrif o'r enw Ar Chwal, sy'n un o ysgrifau 1928 i 1932 yn y gyfrol Olion a gyhoeddwyd yn 1935, sef yr union flwyddyn yr aeth o ar ei daith i'r Amerig. Mis Mehefin, fel y gwelwn ni cyn hir, ym 1935, wel, sôn i gynnar dweud y gwir. Mi oedd yn cyflwyno i gopio olion i deulu Reading ym Mehefin 1935 ac ym mis Awst aeth o'r ei daith. Yn yr ysgrif yma, mae o'n sôn am y cysyniad yma nad oes llifeiriant amser. Mae un peth sydd yna i gyd. Mae'n ddiddorol iawn darllen ysgrif Iwan Talfryn ar ei vlog Taw Sôn, lle mae o'n cyfeirio at sut aeth Uncle Tom sut mae Uncle Tom yn adlewyrchu nifer o nodweddion Bwdistiaeth yn ei ysgrifennu a'r cysyniad yma o lifeiriant amser neu un peth. Mae'n sôn am pethau fel theori esblygiad a theori cwantwm ddiddorol ofnadwy. Ond beth bynnag am hynny, beth mae o'n dweud fan hyn, mae'n sôn am mathemateg. Mae o'n dweud, nid cyswllt achos ac effaith sydd rhwng pethau bywyd, y mae'r effaith yn gymaint o achos a'r achos ei hun. Y mae y fory'n gymaint o ddwy a dwy ei hun, a 2 yn gymaint o 1 ac 1, ac ydyw 1 ac 1 o 2. Dyma ni y rhifol yn ymddangos. Ac wrth sôn am ffigurau, onid gan y mathemategwyr yn unig, y mae allwedd yr holl gyfrinach a datrysiad yr holl ddryswch. Gallant hwy heb golli eu pennau, unoli gofod ac amser, yn ddigyffro, a siwglo'n sobr gyda dim ac anfeidroldeb, a syniad yn dawel am fesur y 2. Dyma chi beth fan hyn, y frawddegol yma. Mae o'n sôn am siwglo, juggling felly, yn sobr gyda dim, sef dim byd o gwbl, ac anfeidroldeb, sef popeth. Infinity felly. Dim byd a phob dim. Right? A wedyn mae'n cyfeirio at rhain fel y 2. Felly mewn geiriau eraill, drwy mae dim yn rhywbeth, mae anfeidroldeb yn beth arall, dyna chi 2 beth. Felly mae dim ac anfeidroldeb yn cynhyrchu 2 i ni.
Mae'r syniad o ddim byd a rhywbeth yn cynhyrchu dau beth. A pan ddarllenes i y rhigwm yna gyntaf, mi es i ati wedyn i feddwl, wel, dyna ddiddorol, y rhifol. Felly pan o'n i'n darllen stwff Uncle Tom wedyn, o'n i'n gweld y rhifau yma, yn arbennig 1 a hanner a dim a 2 yn ymddangos ac anfeidroldeb fan hyn sydd yn rhif mewn rhai mathau o fathemateg wrth gwrs. Yn bob man. Ac yn olion, yn y rhigymau yn olion, mae o'n sôn am, mae amryw byd ohonof yn fy nghlai. Felly mae'n sôn am yr amrywiaeth oddi fewn i un person. Wedyn mae o'n dweud y rhigwm enwog geiriau, ond wrth ymyraeth a chwi oll ag un, mi gefai sgip arfanian fi fy hun. Sy'n ymwneud eto bod yna amrywiaeth, ond hefyd unoliaeth yn bodoli oddi fewn iddo fo ei hun. Mae'r oll ag un yn ddiddorol gen i, un ag oll fyswn ni'n dweud yn naturiol, yn te, dydy ddim yn odlu wrth gwrs. Ond dwi'n credu fod o hefyd yn gwneud hynny mwyn pwysleisio yr ollrwydd, yr amrywiaeth, yr lluosogrwydd yma sydd yn bodoli. A wedyn mae gennych chi y gerdd gwynt, mae'n dweud, nad ydyw ond dim, y mae yn gallu gwneud difrod a llanastr a gwau. Felly, bod o'n ddim byd, mae'n cael yr effaith rhyfeddol yma, dim. Ond felly chi ddweud, wel, bach yn dene ydi hynna am dy syniad di o, a dwi ddim wedi mynd trwy nhw i gyd wrth gwrs, ond dy syniad di o'r rhifol yn y gyfrol yma. Ond wedyn ni, mae gennym ni'r ddwy gerdd ryfedd iawn, swreal yma, hael a lloer. Gwrandewch y gwir, meddai'r ynfyd call, dwy belen sydd yn y wybren ddall, byw wedi'r naill a marw yw'r llall. O'r naill y cyfododd pob cryf a gwan, yn y llall y cartrefa yn y man, bob dwbl ddoeth a phob hanner pan. Mae'n ddrwg gen i am y teipio gwan fan hyn. Mae'r syniad o'r dwbl ddoeth a hanner pan. Ydych chi, dyn ni bob ochr i un fan hyn. Dyblwch un am i gewch 2, hannerwch un am i gewch hanner. A mae'r syniad yma bod yna rhyw fath o ryw wallgofrwydd neu rhywbeth yn rhyfedd yn bodoli yn y cysyniad yma o haneri neu o ddyblu. Ac mae gennych chi hefyd y peth rhyfedd fan hyn, mae'n dyfynnu rhywun o'r enw'r ynfyd call. Dyna'r oxymoron enwog yn ted, neu union gyfieithiad o oxymoron, gwrtheb. A does dim unrhyw sôn pwy ydy'r ynfyd call, nag o ble mae wedi ddod, ond mae wedi dweud hyn. A di ddim yn gyfan gwbl eglur chwaith, be mae o'n ei ddweud, beth ydy ystyr y geiriau yma. Mae rhywbeth yn surreal. A surrealach fyth ydy'r gerdd sy'n ei dilyn hi, dros y dudalen, 2 ac 1. Gosodwyd, meddai, gan goblin di-ryw, i'r dewin 2 gan rheoli byw. 2 o hyd ac o hyd, nes bod deudod yn fwrn ar fywyd y byd. Gwyn fyd nad o'r deinid gan fwci bo, i'r hydol 1 gael ei dwrn am dro. Nawr te, dyn ni'n gwybod pwy meddai hyn. Os dyn ni'n darllen ymlaen o'r gerdd blaenorol, mae'n bosib mae'r ynfyd call ydyw, mae'n bosib. Ond mae gennym ni gymeriad arall nawr, sef y goblin di-ryw. A mae'n dweud, gosodwyd i'r dewin 2 gael rheoli byw. Nawr, os darllen ni ymlaen o'r hael a'r lloer, mae'n bosib bod hwn yn dweud, wel, gosodwyd yr hael a'r lloer yno, fel bod y dewin 2 yn cael rheoli byw. Falle, pwy a wir, ond nid felly mae ddeall o, gosodwyd, hynny yw fe ordeiniwyd, gosodwyd i'r dewin 2 gael rheoli byw. Dwi'n am dim i fod o'n chwarae games rhwng y ddwy gerdd yma. Mae 2 yn bob man, mae'r syniad yma fod yn 2 ac yn ddwbl dyn ni, newydd fod gweld dwbl yn y gerdd blaenorol, so bod deudod yn fwrn ar fywyd y byd. Gwyn fyd nad o'r deinid gan fwci bo i'r hydol 1 gael ei dwrn am dro. Mae'r syniad yma, pam na bys ni'n medru just cael rhyw 1 bach. Beth ydy'r hydol 1 yma? Pwy ydy'r fwci bo yma? Mae'r hydol 1 yn atgoffa ni o'r rhifol 1. Rhywbeth ysgrifennodd o'r rhigwm yma, dyn ni'n siŵr iawn pryd, rhwng 1932 a 1935.
Ond mi sgrifennodd o am y rhifol un yn ddigon sicr ar y tren am New York ym mis Awst 1935, eitha buan. Go brin i fod yn gyd digwyddiad, i fod yn wedi adleisio ei hun fel hyn. Ond unwaith eto, dyma ni gardd swreal. Da ni'n siŵr iawn beth yw ystyr y peth. Mae fel tasau y wyddor sicr yma o fathemateg o 2 ag 1, da ni'n gweld 1 ag 1 o'r blaen, yn chwarae rhyw rôl led gyfriniol, led ryfedd yn y gwaith yma. Nid dim ond i rôl wyddonol, os liciwch chi. Ac wrth gwrs, mae yna berygl wedyn o gael obsesiwn fel hyn, achos es i ati wedyn yn obsesiynol. Ac yn sydyn, dyma fi'n meddwl, 2 hanner, cerdd enwog iawn. Hanner a hanner, heb ddim yn iawn, heb ddim yn ei grynswth, heb ddim yn llawn. Hanner a hanner, minus dim, heb ddim, minus dim equals 1 yn llawn. A, dyna'r teitl hefyd, 2 hanner. 2 gwaith hanner yw 1. Wel, dwi wedi ffeindio rhywbeth fan hyn. Ond wrth gwrs, mae eisiau bod yn ofalus yn does. Mae eisiau bod yn ofalus yn arbennig iawn bod chi'n cofio geiriau yn gywir. Yn arbennig felly, y gair yn dwi'n newydd sôn amdano o'r blaen mewn cyd-destun arall. Oherwydd, dwi wedi neidio ymlaen yn rhy bell, a fi'n ystod fi'n neud y reveal enwog, a dwi'n gweld nawr bod y sleid ddim yno. Oherwydd, nid hanner a hanner heb ddim yn iawn sy'n gywir, ond hanner yn hanner heb ddim yn iawn, sydd yn chwalu ma arna i ofn yn sicr yr hyfaliad cyntaf yn fy nychymig i fan hyn. Ond dwi'n dal i gredu yn y rhifol un. Dwi'n dal i gredu fod yna rhywbeth ynglyn â rhifau a rhifyddeg a rhifolion oedd yn chwarae yn ei feddwl o, ac mi oedd yn fod yn chwaraeus ac o ddifri yn ei cylch. Un o y trysorau ymddiriedwyd i fy nhadcu gan Uncle Tom ydy hwn. Dyma deipysgrif sgwrs radio roedd yn 1946, y dyn a'i dylwyth, a fe welwch chi fod yna nifer o bethau wedi croesi allan a wedi newid yn fan hyn, a mae'n ddadlennol iawn yn arbennig am ei fywyd cynnar o, a phethau oedd wedi digwydd iddo yn ei ieuenctid. Dwi ddim yn ymwybodol bod yna gofnod o'r rheini ganddo mewn llefydd eraill. Ac dwi'n credu bod y sgwrs yma wedi darlledu. Dyma oedd y gyntaf mewn cyfres o sgwrsiau, ond dwi wedi methu dod o hyd eto beth bynnag i gofnod ohono ac eithrio y drafft hwn efallai a ymddiriedwyd i fy nhadcu. Neu o bosib i fy nain, ond yn sicr oedd o misg bocs oedd gan fy nhadcu gyda oedd yn cynnwys stwff Uncle Tom. A dyma i chi ddyfyniad yn sôn amdano fe ei hun. Mae newydd sôn am gorfod mynd i ffwrdd â chi'n ymwybodol, mae'n siŵr i fod o'n mynd o ryd i ffwrdd i aros gyda chwpl er mwyn cael mynd i'r ysgol. Ac mi oedd yr profiad yn un eitha dirdynol iddo, oedd o'n bachgen ifanc, sensitif. Felly oedd o'n dweud, felly rhwng y cwbl, medda fo, rhwng hiraeth a gofid, fe aeth y bachgen ysgol sir i'w gragen i raddau mawr, ac i bensynu mwy a mwy a mynd i'r byd oddi mewn iddo. Fe ddechreuodd gael cyfrinachau gydag ef ei hun. A phan fo unrhyw un yn gwneud peth felly, y mae'n mynd yn ddau berson, yn ddau efell megis, ac wrth i'r naill ohonynt siarad wrth y llall a chyfnodi'r ymgom, fe geir weithiau ddechrau rhywbeth y gellir ei alw llenydda. Felly gyfeillion, am y rheswm yna, ymysg rhesymau eraill, dwi'n dal i gredu
yn y rhifol. Hynny yw, dwi'n dal i gredu fod yna rhywbeth oedd i mewn i waith T.H. Parry-Williams. Oedd yn chwarae gyda'r rhifau tra ni defnyddio nhw hefyd i ddeud pethau mawr ac i ddeud pethau o ddifri. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. A da bo chi.